Čo ti je, to čo je? Paráda, nie? No. Dobre, zapínaj. No. Čo ti je, to čo je? Prečo tam ne... To si To počul. bolo čo... To čo je? Jak to je ten extrakt? To není to, je tun, No, chápem, no. tun, ale... Čo ti je? To kto? To je Erdin. Dedo, kde? No p***! Jak som zjebal. Kamo, ale ten dedo, idem. No pičo. Ten dedo, Kamo. Dobre. To je kokot! Willkommen zu Big Einzeiger Holtensacht. No ideme na nakupovanie. O pičo. Sehr Schleftach. Zubach. Na poličkách sú veci, Však ja ich vidím. ty si kokot. Smial na ňom. Čarodej nechodí pozor. No počuješ? Čo si tam mal ty? Toto čo je? Čo ti? Aha, Sergej. To je Lambert. Tu je nahý Hulk, kamo. A počúvaj, ale toto... Čo hovoríš na... Že... Počkaj, poď sem. Že je proste teplo v triede a lieta prvých mis a že... To je jeden spolu. To je jeden včela. Že pani včelka, včela a že každý spolužiak. Á, pozor, pozor! Tvoja mama. Potopiť. Stlač to, červené stlač! Spál ho, za tebou. Čo to tam hralo? Do piče. To je pič? Začalo hrať, dobre. Vieš, čo mi začalo hrať? Čo? Vieš, oni od Floridy, can you blow my whistle? Áno. To je mogelská songa, poď sem ty špinavec. PUBG. Piče. Poď sem. Poď sem. Čo ti? Ale poď sem. Nie! To čo je? No ona keď ti padne na zem, tak začne len tak skakať. A ty kokot! Ja som si rozbil nohu. Vezmi do inventára. Nie! Hop! Piče. Au. Do inventára si to vezmi! Čo? Do inventára si to vezmi! Ako? Však jak som ti to ukazoval už. To bolo ako? Oh, piče.
Žiješ? Tak si kokot už. Žiješ? A žiješ. Tak jebe ti. 1, 2, 3, nie? Je? To piči. Dávno je to. Čo je to? Pozor, pozor, pozor! Au! Zabijú! Majky! Majky, daj mi! Kde som? Pomoc! On ti... Počkaj! Kiko! Ja... Utíkaj! Kamo, pozor, behá tu neviditeľný typek. Však je mŕtvý. A není, to nebol on. Počkaj, behá tu neviditeľný typek a on ťa uniesie a odnese ťa niekam do piče. Ja, že čo sa ti stalo? Videl si to, nie? Ja, že čo nás mu zadrbal. Ono, čavo, a ti hrá taká hudba. I will never be space before fire on the street. Vektor. Aha, Minecraft blok. Pomoc! Pomoc! Ako, kde máš tu... Pozerám, jeden skurvený. No! Nie! Kurva! Jaký je kokot? Ide po tebe! Daj mi to. No neviem, či už ide. Už asi došiel. Stoj! Kde si ty kokot? Čo ti... Kurva! Pomoc! A kurva! Zakiko! On ide po mne! Nechaj ma, ty uchylák! Čo ťa mi pucaj maminu! Kiko!